Häerzlech wëllkomm bei der zweeter Folg vu Crew Talks. Haut sinn ech alleng hei a presentéieren Iech eppes ganz Interessantes, wat eis opgefall ass, nämlech d'Guild DBU. Dann stelle mer eis d'Fro mol wat DBU ass. DBU oder ganz ausgeschwat Dragon Burst Unite ass eng Guild oder e Grupp vu Leit, dee spezialiséiert op kompetitiv Spiller ass. Net zwangsweis op ee Spill, mee op alles wat konkurrenzfäeg ass. Wou jiddereen, deen an der Kompetitioun besser gi wëll, sech mat aner Gildememberen austauschen an trainéiere kann. Wéi koum d'Idee vun der DBU dann op? De Grondgedanke war deen, dass et fir e kompetitive Gamer hei zu Lëtzebuerg schwéier ass, Leit ze fannen, déi op engem Niveau sinn, motivéiert sinn a besser wëlle ginn. Den Ursprong vun der Idee kënnt vum Sora a vum Natsu Firefly, déi laang op der Sich woren no kompetitive gläichgestallte Géigner, déi se awer leider net fonnt hunn an doduerch koum hinnen d'Iddi déi Guild ze grënne wou se da Memberen ophuelen a se dann ënnert sech op dem gläichen Niveau halt mateneen trainéieren a spille kënnen. Ee grousst Zil vun deenen zwee ass et dann och hir Guild sou wäit wéi méiglech auszebreeden um ganzen Territorium vu Lëtzebuerg, all Gamer mat an hir Guild ranzekréien, déi op kompetitiven Niveau spille wëllen an wann dat schon machbar ass, dann villäicht och op der däitscher Säit Memberen ze rekrutéieren an esou d'Guild nach enker weider auszebreeden. Erreecht ass dat Zil zwar nach net, mee D'Guild gëtt no an no ëmmer méi grouss. Wann dir elo Interesse drun hutt, dann kann ech äech nach soen wéi ee bei der DBU matmaache kann. Als éischt fir matzemaachen sichen sech mol e Squad aus an deem Beräich vu Spill een wëll halt kompetitiv matmaachen wëll. Dobäi sollt der och am Hannerkapp behalen dass d'DBU kompetitiv orientéiert ass an fir hei matzemaachen och en anstännegt Wëssen an dem Spill vorausgesat gëtt. Fir matzeman, wennt der Äech am beschten un de Sora oder den Natsu Firefly. Déi zwee Kontaktdate sinn an der Videobeschreibung verlénkt. An dann mellt der Äech un fir en Test deen aus 3 Kategorië besteet. Heibäi gëtt äre Charakter, äert Wëssen iwwert d'Spill an är Praxis getest. Also e bëssen wéi beim Triforce. Wat op kee Fall bei der DBU erlaabt ass, ass et salzeg ze ginn. Wann der Salty gitt ass dat jo ganz ok, awer wann ech gift, hutt Respekt virun de Saachen a schmäisst net mat Manetten oder mat anere Géigestänn ëm äerch well der an engem Spill mol de Kierzere gezunn hutt. Wee elo nach méi genau Informatioune wëll, dee setzt sech am beschte mam Natsu Firefly oder Sora zesummen an mat deenen kënnt der dann ausdiskutéieren. Ech soe Merci fir d'Nolauschteren, ech hoffen ech konnt verschiddene vun äerch d'Debut méi no bréngen. Si ass och ëmmer um Gaming Café representéiert, do kënnt dir och nach weiter Froe stellen. Mat dësem Video geet et dann elo leider an d'Summerpaus vu